guys, this is Untouchable Mama. Thank you for watching our video. Thank you for being there for us. Please do not forget to share with your friends and press the notification button. Also follow us on Facebook, Untouchable Mama page. You can also see me on Untouchable Mama backup page. We are there for you. Thank you for being there. Thank you, one love. I appreciate each and every one. Bye. Gbe iran ghẹ ẹre. Rhunmwuda ni ghẹ Albert Ọbazẹ, rẹn ọmọdiọn vbe okpia. Ọmọdiọn ne okhuo, ọ rre Italy gba ashawo. Ọmọdiọn ne okhuo, ọ rre Italy gba ashawo. Ne ọ sinmwi ne okhuo, ọ rre America, ọ zuọ vbe odọ. Okhuo vbe nọ, ne Albert sinmwi, ọnii, ọ rre owa, agbọn fi ọnii vbe owa, ke tuketuke driver ke ya fẹ, ọ ye uwẹ ruẹ. Ọ ye uwẹ ruẹ. Ne ọnii vbe sinmwi, ọnii gha rrie ẹgbo. Vbe iye zẹ ghẹghẹghẹghẹ, ọnii na wu ye ẹgbo. Ẹgbo ni wu yi. Ọnii ọ na sinmwi, ne ọ sinmwi Emazuọkọ ne ọ rre America ne iran tie Smart. Emazuọkọ ne ọ rre America na, ọ na bi ikuegbe. Wa ghẹ vbe ọ talọ, ọ wa bi ikuegbe. Ọnii na sinmwi okhuo, okhuo na do sinmwi ivbi eva, ivbi eva alagbodẹ. Ivbi eva ne iran sinmwi na, I khian gue ni guan, da ma ne ivbi eva ma rẹn vbene ima ye. I ma gu uwa guan ivbi eva mwẹ. Uhunmwu ne ọ ma wa khin, uwa te do rre do dia iran, but iran ma mudia, family ma mudia sẹ. Iye uwa ma mudia sẹ, erha uwa ma mudia sẹ. Wa nọ emwi ne erha uwa gu, ne iye uwa gu ya biẹ ne ọbo. Iye uwa ma biẹ owa ọdọ ọkpa, ọ na gha re. Let's drop body odọ. I tie ruẹ ne u dee, usun uwa agbọn. Let's drop body odọ. I tie ruẹ ne u dee. La wa gu mwẹ gha re. Wa ghe ivbi Ẹdo, wa gu mwẹ ghẹ re. De emwi ne a ko be ghi iran ta na, ne luxury body odọ na do ladian, do a gu ẹre gui. A i miẹn eke ne a na gbe ọdẹn. A i miẹn eke ne a na ru e drama na ru sef. Eso gue president ma guan. Eso gue governor guan. Eso gue nọkpa guan. Like Agoda nian. Agoda khian gu ọmwa guan. President direct. Ọ gu ẹre guan. Mẹ ma vbe miẹn dọmwa na ladian na do a challenge Agoda. Ọ na do a finu ga Agoda. Wa i miẹn ọa. Wa ghẹ re. Okay, ọ wẹ egbe danmwehọ. Ọ ma te emwi dan mwa o. Ọ ma te emwi dan. Wa ghẹ re. Because vbene baba ni a wa kpa na, ọ ye ne egbe wa kun se gha re, a ya ba do bi to. Ivie ẹjọ, ọ khian wa ta wa hiẹ ba, iwe la wo ko so bi to a la, so bi to a baba. Iwe yọ vbe dia rrie evbare. Ẹ ba tẹ, baba. Ẹ mẹ je na ya iyan. Ọ ma. De emwi ne ọ ghi ta nii? Vbe ọ ghi ta nii, ne a na wẹẹ, a do a fi unu gie Akobe khian. Emwi kpataki ne uwa guan kan, wa guan kan. Emwi ne ọ khẹke ne uwa ru, wa ru ẹe. Ọmwa ne ọ rrie ẹvbo ebo, ọ na rrie ẹvbo ebo, ọmwa mu emwi giẹ wẹ la wowo, do gu mwẹ ku iku na, ọ sẹ evba nii, ọ ya ku ẹre vbene ọ khẹke, ọ ma gbe ọmwa wa vba, a ma wa gbinna evba, a ma wẹ oke iran rra evba, a ma wẹ oke a i tie rre o. De emwi ne ọ ghi ru? Emwi agbọn vbe na khin na, ne uwẹ rhie party ni. Ne ọ ru avbe agbọn, ne ọ gu obọ wu owẹ. Ibẹso, Ibẹso, Albert ne Ibẹso, uwẹ gu obọ wu owẹ, ne ọ wia. De te uwẹ wia rẹn? Emwi rhọkpa rre emwa. Emwi ne ọ vbe ta, ọ ku vbe ya praise ẹre. Emwi ne ọ vbe ta, ọ ku vbe ya rhie ẹtin vbe nẹ. Wẹ abandon, abandon, ne vbe ya abandon obituary. Wẹ ma dẹghe evba ni ghe joke nọ. Wẹ ma na te joke. Wa sun wu vbene u sun wu na. Ọlọghọmwa a la ruẹ egbe, u na wa rhunmwuda ẹre ladian, u na do a fi unu gie okpia na. I dey live video. I dey live video, ya tie ruẹ. U na rhunmwuda ẹre do a fi unu gie. Ọmwa ne uwẹ rẹn ghe ọ ma sẹ wẹ vbe asọn, ọ ma sẹ wẹ vbe avan, ọ ma sẹ wẹ vbe owiẹ, ọ ma sẹ wẹ wa yọ, wa vbe yọ rre. Ghi yọ ohan. Ghi yọ ohan. Ne ọ gbe oto mu nuẹn ne uwa re vbe owa. Ọ ghi ye, ọ ghi sẹ owa ruẹ vbe Spain, abi vbe London. Ọ na kpe oto mu nuẹn ne uwa re. Ọ na nẹ, ọ na wẹ ne uwa rriọ, agbọn na i do fi ruẹ. Agbọn na i do fi ruẹ, vbene iran mu ẹbọ gbe iyọ ohan na, erriọ iran mu ẹbọ gbe uẹ. Ogun a gbe iyọ ohan na, ọ gbe ẹdin na Jesu. Ogun a gbe vbe asọn, ogun a gbe vbe avan. Ọlọghọmwa iyọ ohan na gha, ọ gha dekun ẹn. Ọ gha wu ye, ọ gha wu ye otọ ẹka. Ọ gha wu la ẹyẹn ẹgiẹgiẹ. Ikpe khan ne I gha tie ẹgiẹgiẹ. Ọlọghọmwa a la iyọ ohan na. Ẹ tọ sẹ vbe iye mwẹ a hua. Iyọ ohan na tọ sẹ vbe iye mwẹ dandandan. Ogun gha gbe ẹre. Iyọ ohan na tọ sẹ vbe iye mwẹ, ẹ te sẹ 100 years. Ọ ghi a lovbe la vbe. Ne ọ ya bu ude vbiẹ. Ogun gha gbe iyọ ohan na. I ma rẹn niẹn. Ogun gha gbe okhuo na ne ọ rre emwa na na. Ọlọghọmwa a la egbe, ọ gha sunu wu, oguasogbuaba gha gbe ẹre, otọ ne ẹdẹ gha gbe ẹre, otọ ne ẹvbo gha gbe ẹre, uọ gha gbe ẹre, ọ lọghọ ohan na rrie, a gha gu eve ẹgiẹgiẹ, ọ gha ladian ẹgiẹgiẹ, ọ gha ladian ẹgiẹgiẹ, ne ọ na ti gu ẹre guan, u rhie ovbi ẹre ye owa, u rhie ovbi ẹre ye owa. I dey live video. I dey live video. Okay. Okay, no. Okay. Bye-bye. Okay. Eh? U rhie ovbi ẹre ye owa. Ovbi ẹre ma ti gu ẹre guan. Ne ọ tama wẹ wẹ hi. Lare. Orhuan dan na, orhuan na ọ hua na. Wẹ a wẹ te wa rhie ovbi irẹn ye owa, uwẹ te usi mwẹ osẹghe iwinna ma gue ya winna. Uwẹ jẹ do a ye ẹbọ lẹ iran ne oguan na gbe okhuo na. Ne ẹwu ne u yo na wia sẹ wẹ, egbe wẹ ya khian wia, u gha ladian owa gha wia, u gha ladian owa avọ gha wia, u gha ladian ota gha wia, u gha nene ugbe gbe okhuo na. Ọlọghọmwa a la wẹ gbe okhuo na, wa sunu wu ẹdẹ ne ẹvbo rre owa. Okhuo na ne ọ gha je London, ne ọ do mu ẹre na party, wa sunu wu, ọlọghọmwa a la wẹ gbe. Oguasogbuaba gha gbe uẹ, otọ ne ẹdẹ gha gbe uẹ, ogun ọkpa, Ogun ọkpa yan ya gha gbuẹ, ogun egbe gha gbuẹ, ogun izido gha gbuẹ. Ogun ne ma ka Ọladigbe. Ee, Ọladigbe. Ogun ne ma ka Ọladigbe. Ee, Ọladigbe. Igbe. Wa mu igbe gbe. Wa gha e, wa gha e, wa gha e. A wa do a hi ne okhuo na. Kẹdẹ ne na kpa. Ivbi Ẹdo ya bẹghe ne ọ i wẹ live video. Wa mu picture okhuo na, wa hi nẹ. Wa hi nẹ, wa hi na bad. Wa hi nẹ, wa hi na bad rhunmwuda okhuo na, ọ do rhie Albert wa. Okhuo na, a ma nọ le, a ma nọ ya le ra na Albert. Albert to mu ẹbọ gbe iye, Albert to mu ẹbọ gbe erha, Albert tie iye, ẹ tie erha, ọ ma de erha rrie evbare, ọ ma de iye rrie evbare. Ne ọ vbe zuọ ni, ne ọ vbe rre, ne ọ vbe rre America. Ghe ne ọ ki lele, ọ zuọ ne ma kọ, ọnii ọ i vbe ho uwa sẹ. Ọnii ọ i vbe ho uwa sẹ. Ọ zuọ. Ema gbọle ladian wa, wa wa Albert wa esu uwu. Smart, ne u la ohan na dẹrọ rrie. A ghe, a gbe ukhu ye owa akọn. A ya gbe ukhu ye owa akọn mu a die owa. A gbe ukhu ye owa akọn mu a die owa. Wa wa Albert, ne uwa yo na, ghe wa da ẹhọ. Wa da ẹhọ. Wa da ẹhọ. Ovbi ọvbokhan kherhe ne ọ gbe gu ma vbe odọ. Ọvbokhan ẹwu ọkpa kẹre, ẹwu ọkpa kẹre, vbe olia, ọ wẹ te a ya zẹ ẹse nuẹn. A da ẹhọ. Ẹ i kpaegbe ne u do a rinmwian. Azọgbe azọgbe, wa rrie owa, evba ma gba, wa ya vbiẹ ọre. Wa ya vbiẹ ọre. Ebẹdẹ, wa ya winna yan. Ẹjẹjẹ, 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 ẹjẹjẹ. Ẹjẹjẹ. Ẹjẹjẹ wa nọ. Bluetooth connected. Ẹjẹjẹ rhie evbare ne ọ tọn. Wa rrie owa ẹre, azọgbe azọgbe. Iye uwa Albert kpe mẹ ne uwa o. Erriọ nọ. Yọ ẹvbo ne mu gie uwa oko na o. Albert Ọbazẹ, iye uwa kpe mẹ ne uwa o. Azọgbe azọgbe, iye Albert kpe mẹ ne uwa o. Wa rrie owa ẹre, wa ya do vbọ. Evbare the next headquarter ne donate ne uwa, wa ya donate vbọ. Ọ kha nọ na ma gba, wa mu iko a rrie owa Albert. Ọ ma ne iyọ mọ. Ẹzẹ na ma gba. Esu hẹ na ma gba, ẹbọ nọkhua, wa rrie owa Albert nọ na ma gba, wa ya dede ẹsẹ, wa ghi a tọn, wa ghi a tọn, wa ghi wa ni a tọn, wa ghi wa ni a tọn. Ọmọ okpia la ọkpọnmwi, ọmọ okpia la ọkpọnmwi, ogun ọmọ ẹvbo ọkpọnmwi, irẹn tobọ ya fi owẹ la ọ, stroke. Ẹ wẹ ya wu. Wa la ẹbẹdẹ, wa lo yẹ lele ya fẹ. Albert lo yọ ba tẹ. Azọgbe azọgbe, wa gha rrie owa Albert. Wa ya diko, wa rhie egbe ne iran ba o. Imigho ya rrie police, I ma politician rọfa rọfa. But ọ ghi mu ma vbene uwa dee. Eo. Ya miẹn Osorogan. Wa rrie owa Albert. Iye nọ ma, iye ne uwa ru. Wa rrie owa Albert. Iye nọ ma ne ukpotu zẹ. Wa khuẹn Albert. Wa ye miẹn nọ. Uwẹ diabolical nọ, abi ẹre u khare? Uwẹ diabolical nọ, iye uwẹ diabolical, iye uwẹ ne ọ wa kpa vbe sẹsẹ diọ, ọ na kpa vbe sẹsẹ diọ, ọ na wa rhie, ọ na wa zẹ khian, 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 khian na le Ring Road. E Ring Road ọ ma miẹn obọ vba, ọ na gberra na vbe Siloko Road. Ọ vbe sẹ evba, vbe Egbolia, ọ ma wẹ ne irẹn ghẹ dọbo rre evba. Ọ na kpa, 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 kpa na dee. Ọ na die ọkhọkhọ ugbo. Ọ na die iguikpe. Ọ na do yan obọ yan owẹ wa. Ọ na ya gualọ bu. Ọ na rhie ovbi ẹre. Ovbi ẹre ne okhuo na rhie iyeke. Vbe iye uwa do ru vba? Vbe iye uwa do ru vba ne iye uwa su uwu? Vbe iye uwa do ru vba, vbe ọ do ru owa mwẹ? A tie iye uẹ, mẹ ọkpa zẹ obọ ua, mẹ ọkpa gha zẹ obọ vbe Ẹdo a, ne iye uẹ na lo vbe lavbe, lọlọ wa na la iye uẹ egbe. Ẹghẹ ni na kha na, u rre Russia. Ne u su uwu vbe agbọn. Ne u su uwu. Ne ogu gbe iyuẹ vbe agbọn. Ọlọghọmwa i la iyuẹ egbe. Iyuẹ, a miẹn eke ne ọ zozo yo. Ẹ miẹn eke ne ọ zozo yo. Ọghe ọbo lele khian. Ọghe ọbo, eya ya yi iyuẹ wẹ wa. Eya gha yi iyuẹ wẹ wa. A gbe iyuẹ kpai. A vbe gbe iye ohan kpai. Ogun ohan gbe iye ohan vbe asọn. Ogun ohan gbe iye ohan. Otọ ne ru ebo na khian gbe iye ohan. Eke ne iye ohan rhirhi la ya fẹ. Idiọn hẹ i gha wi asọ, ọ gha rri evbare, idiọn gha wi asọ. Ọ gha rri evbare, idiọn gha wi asọ, ọmwa ne ọ gu gha gu ẹre rrie. Ọmwa ne ọ gu gha gu iye ohan na rrie. Muta ẹre. Ọ khian lala kpa nọ, ne 6 feet iye ohan khian la na. 6 feet, ọ khian la. Wẹ ne ọ gu ghẹ ni gu ghẹ. Kami iye ohan wẹ ne ọ gu ghẹ ni gu ghẹ. Ọ gele wẹ, ọbọ. Ọbọ ni ghẹ dee, ẹ i gele hin. Iran wẹ iye ohan na, wa miẹn owẹ sua khia nẹ nian. Owẹ sua khia nẹ nian. Ọ te mẹ owẹ, emẹ owẹ, emẹ owẹ, emẹ owẹ, emẹ owẹ, emẹ owẹ. Ya gi, wẹ na tie, ne ovbi ẹre ne ọ ma yọrre, ẹ i ye ohan na khian khian. Ne ovbi ẹre ne ọ ma yọrre, ọ i ye wẹ dọkpa wẹ ye pupupu, ọ ye pupupu, amẹ gha he kua vbe owẹ ẹre. Amẹ gha dele kua vbe owẹ ẹre, ọ rẹn wẹ, I ye gbe ka. Iye ohan na miẹn a ka mu. Because iye uwẹ ne ọ biẹ uwẹ, umuzomẹ ka la, ọ ka la egbe nẹ, so I vbe nian vbọ nie. Ẹbọ ni wa rrie obọ mwẹ, but wẹ, iye ohan na, ogun ohan gbe iye ohan. I gha zẹ gbe iye ohan na, ohan i mwẹ mwẹ ladian. Ohan ya mwẹ mwẹ ladian, ohan ma mwẹ ladian. Emwi ne ọ da ẹsẹ ghi wẹ, tie ne uwa. Emwi ne okpia na do ru uwa ẹre, ne uwa na wẹ, ẹ o, u da dian, ọ ma tie ẹbọ ne Obaseki. Ọ ma gu Obaseki guan. Ọ ma ka ẹn ka Obaseki. Ejoko vbe ẹre gha ye. Ọ ma gha wẹ irẹn rrie Nigeria. Ọ ma ta wẹ irẹn rrie Nigeria. Ẹdẹ ne ọ khian kpa, wẹ tobọ uwẹ hẹ wẹ Germany ọ gha dee. Wẹ tobọ uwẹ hẹ wẹ, ọ di ẹtọ gha ku vbe Germany. Wẹ i na do muẹn yan uhunmwu hẹ. Wẹ i na do rhunmwuda ni gha tie ẹbọ nẹ hẹ. Uwẹ te wẹ igho ne ọ miẹn vbe a te ọ mu gie iyuẹ a, abi te ọ mu gie iye ọvbokhan? Vbene uwẹ gbọngbọn a, vbene ikhuo wa control wẹ. Albert ne ovbi Ọbazẹ. Albert ne ovbi Ọbazẹ. Ne u la ohan na dẹrọ rrie. Ne a gua ye otọ, wẹ ne a ku ye okhuo ye otọ. Ku wẹ ke iye ọvbokhan. Share the video. Share this video. Wa share ẹre. Share video na. Share video na. Share, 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 share. Share the video. Go, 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 wa ye, ye ya. Ye ya, ghe government ne u gbinna lele. Ghe. Ghe government ne u gbinna lele. Ghe, ghe do rhie. Ghe do. Ghe do. Ghe do. Ọ i werriegbe wa rhulhu o. Wẹ i werriegbe wa rhulhu o. That means I wa close Edo State. Nothing like Edo State. Ọni ma ghẹ gha rre Ẹdo. Ọni ma ghẹ gha rre Ẹdo. Ghẹ ni 8 years. Amẹ kulagbọn ya khẹrẹ. Ẹghẹ ne egbe emwi na sunu vbe teachers house. Vbe Lucky Igbinedion kha wẹ, e teachers house ghẹ, e mami water do wẹ. Ghẹ tie wẹ, ọ disturb Edo State. Adamu Oshomo lẹ ire wo. Ọ ma clear evba. Ọ gia i la yo di gọba sẹ owa nian. A te mianmian odẹ vian nẹ, a i te ya lo odẹ, odẹ wẹ ọre la yo odẹ vian. Ugbẹn so wẹ a wu wẹ rriọ ọvia. Ẹzẹ wa lu uwẹ, lu uwẹ, lu uwẹ, lu uwẹ. A wa ye 3 hours lu uwẹ. Ẹdo ghi khọn wa. Egbe vbene Nigeria nian, ugbẹn ghe na. Wẹ na bu owa ye Dakin Road. Wẹ na bu owa ye Dakin Road. Ogho na khu wẹ, khu wẹ owa khian vbe nana, will you be happy? Emwa rre evba, emwa ne ọ rre evba ne iran vote. A wẹ governor wa rre for good 8 years, nothing to talk about. Odẹ ma, a wa ya kie, a wẹ Goodluck a ya kie, ọ ya kie emwi, ọ ya kie signboard. Ọ da la sẹ evba. Ọ da la sẹ evba. Osanobua mwẹ la ọ, vbe ọ sunu rin. Vbe ẹghẹ na, Uwelu. As you can see, this is Uwelu Road. Ghẹ. By Ogida Market, the road that is under construction. But to my greatest surprise, there's a caterpillar who has fought for the past a month and some days. We just brought in another one yesterday. So as I speak, there is no way even the children can enter school. That is Ogida Model Primary School. So everywhere has been taken over by erosion. This is Ogida Market precisely, Uwelu Road. So I want the governor, Godwin Nogheghase Obaseki, to please swing into action by carrying out oversight function to monitor, to checkmate the contractor who is handling this road. As I speak, the residents of this environment, they find it difficult to enter their houses. We have old women of 80, 90, 100 plus. Well, we want you, sir, to come to office to intervene on this issue immediately. Now that election is at hand, you can see this gentleman is moving majestically to his house. Even as he's going now, he's at risk because he doesn't know where there is pothole or gutter. So, Your Excellency, sir, Godwin Nogheghase Obaseki, I want you to swing into action. When you approve a contract, always come to the site. That is how the former governor was doing it. He always checkmates the contractor. For you, you don't checkmate, you don't come. So it is right time you start checking them. You know, this is political era. If opponent just got this information now, before you know, they put it on air, put it on social media, and so on and so forth, to work against the party. So please, I am a resident at Uwelu Road. There is possibility for me to enter my house now. It's a problem. You can see this small boy now. He's also coming from Uwelu Road with his slippers on his hand. So this is what we are experiencing here now. Thank you very much. God bless. Ma da ye. Albert ne uhunmwu dan. Albert ne ọ gun hia gbe. Albert ne a mu ekpe, ne a mu ekpẹtin egija vbe owa. Albert ne a mu ikun egija vbe owa, da ku emu kue, da miẹn igho ya mu egija vbe owa. Albert, ma dẹghe. Wẹ na gha dẹghe na ya fẹ. Wẹ ye ladian wẹ ẹzọ ma. Erriọ ọmọ na do commission ẹ. Erriọ do commission vbe Ẹdo. Albert, ya wẹ egbe gha ya bu yẹn ne Ẹdo. Igho ne uwa re na, igho ne uwa re na. Ne uwa na ti tẹn mwẹ ta, wa ni ivbi Ẹdo eso, ọ ke da mwẹ ne uwa. Ba mwẹ igho, wẹ gie iran wa gbe Ẹdo. Wẹ gie iran wa gbe Ẹdo. Wẹ rhie obọ kan sẹ igho na hin. U rre ẹvbo ebo nẹ. Iwẹ i ye ẹtin ma. Iwẹ i ye ẹtin miẹn oghọghọ. But ba mwẹ igho ne uwa ya koko iran. Ẹ ọmwa ta wẹ ne u ghẹ winna. Emwa to ya, a vbiẹ emwa, iran gha sẹ ẹvbo ebo nẹ rhie aduro. Iran rhie aduro. Wẹ vbe ti mu ekpẹti la owa, wẹ wẹ ti viọ ibuẹ. Mu edadakpe wẹ bọ. Agidigbi ne egbe wọ ẹre nẹ, wẹ ti mu la owa. Wẹ ti mu la owa, de emwi ne ọ sẹ nẹ, de emwi ne ọ sẹ ne ọmọ ni ne ẹghẹ na kpọlọ wu, de emwi ne ọ sẹ ẹre. Wẹ na ru ọtiọnrẹn ne okhuo. Unu ẹdẹ unu ẹdẹ ta vbe live video mwa. Wẹ ọtiọnrẹn ne ọdiọn, wa vbe gba ye school. Ọtiọnrẹn ne ọdiọn khẹke ne u te rrie. That means, ẹmwẹ ne ọ tuẹ ne okpia tama mwẹ, ẹmwẹ ta gele nọ. Wẹ ọtuẹn ne okpia, ọ ka ru servant, ọ ka ru guọmwadia lele family na. Ọtuẹn ne okpia, ọ ka ru guọmwadia lele family na. Ọnii ẹghẹ ne u na afraid ọtiọnrẹn ne ọdiọn. U na mu ye ọtiọnrẹn ne ọdiọn re. U ghe ọtiọnrẹn ne ọdiọn nian, u gbe ẹre nẹ, u ya wẹ ritual, vbe ẹghẹ ne u na lele, u ya zẹ ẹse nẹ, u na wẹ na, u ya wẹ ebo, u ye Russia ne ọ ma ma, u ye Russia ne u na hẹn, ne u na ru dua, u ye Russia ne u na rhie mu family wẹ ya gbe otọ, u ye Russia ne agbọn na fi ọ. Wẹ ghi ye ya fẹ nẹ, wẹ na gha die owa. U na wẹ ọtiọnrẹn ne ọ sinmwi ọẹn, ọ khian do rhie as a wife. Ma bẹghe okilọ vbe uwa, family uwa, ẹbọ nọ. Ne ọ wo vbe iye eva vbe family ọkpa, erha kha ne u na vbe ẹtin vbe lovbiẹ ke iye. De ne ọ i sẹ ne u na ẹtin gele lovbiẹ ke iye. Albert, wẹ na wa wo vbe iye eva. U zẹ wẹ ne ọdiọn ne ọ rrọọ, ọnii na fian wu. Erriọ ọtuẹn vbe fian wu yọ, vbene uwẹ gbe ọtiọnrẹn ne okhuo, erriọ ọtuẹn wẹ rhọkpa vbe fian wu, ọ khian la owa vbe Morocco, ọ khian la owa vbe Libya. Ma bẹghe one to one, ọ wa mwẹ na. U gbe ọkpa vbe edian, u na gbe ọkpa vbe edian. Ọ ma rẹn vbe kpẹ, u na do rhie ọna la owa. Ọna ne u rhie la owa nian, u na wẹ ne iye gha dee. U khian wẹ visa. Iye ne u rhunmwuda na, ọ na ya gobọ si iyuẹ fua. Ọ na ye, ọ na gba iyuẹ ye egbe rre, rẹn na dee. Ọ na mu avulumanya ẹre. Orhuan mwẹ gha vu, orhuan mwẹ gu he, orhuan mwẹ gha vu. Ọ na do mu nuẹn ne u gha ru, ne u gha vu. Wẹ ghi vu avu nẹ nian, uwu iyuẹ ghi ọre, erha ghi ọre, ẹgbẹ wẹ ghi ọre. Wa gha tuẹn wẹ na do a mwẹ vbe live video. Wẹ na do a mwẹ vbe, wẹ na gha ya kọn rhie egbe. Wẹ na gha ya kọn rhie egbe uwa. Ma bẹghe a gba wa nẹ. Wa vbe do a guan ọmwa guan vbe live video. A family nọ hoa. A family nọ kọẹn. A family na miẹn councillor rhie ladian. Common councillor. Councillor a ma miẹn. Councillor kẹkẹ a ma miẹn rhie ladian vbe uwẹ. Ma wẹ vice chairman. Ma wẹ vice chairman. Wa ha, wa wẹ vice chairman. Ma wẹ chairman ọ rre uwẹ. Uwẹ ma to ghẹ, ghẹ wu yọrre nọ, ewe governor, ghẹ ọmwa wẹ nọ, erha nọ, erha nọ. Iyayi mwẹ local government ne u kere. Local government ne u kere. A khian wẹ election dẹrriọ. A khian wẹ election dẹrriọ. Mẹ ma miẹn eke ne u na tie wẹ. Because chairmanship election, irẹn ọ gha emwa yọ. All the 18 local government, irẹn ọ gha emwa ye lele ya. De te irẹn gele wẹ wẹ na miẹn wẹ ọmwa agbọn wẹ gele khin. Or a family wa ne khua, a family wa ne ọ kọn dẹ wu, a family ne agbọn fi. De te ọ gele ho ẹwẹ, ọmwa agbọn wa gele khin, wẹ gele mina nene irẹn, ọ ghi nọ ma, ọ wẹ, do wẹ ma vbe zẹdẹ ye school do na hoa, do na gossip na gbuẹ, do na ghe ne kpobọ lele, kpobọ lele ne ọ fe. Ọ wẹ lahọ, lahọ vbe rhie ọtuẹn ọkpa mẹ, vbene I vbe gha councillor na, or vice chairman, or chairman, Irẹn rhie ọkpa ne iwian. Ẹ rhie ya miẹn wẹ rre ọmwa. Ẹ rhie ya miẹn ọmwa ne a gbinna lele. Ọ wẹ wẹ ma ọnii. Wa tie, Imato, wẹ a miẹn wẹ deghẹ iyeke nẹ. APC is winning. 24 hours. APC is winning. Wẹ ni ta na? APC winning nẹ. APC winning nẹ. Ya gbọn win. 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 APC winning nẹ. APC iran kpa nẹ. APC wẹ ekene luxury body odour ye iran mudia vba. Ẹ tu wẹ te a gualọ igho be dẹko. Wẹ rre te ba ta because PDP ma te ọnii a rrie wẹ. Wẹ rre te ba ta wẹ, wa ghe dẹko a mu igho guẹ. Imẹ ke ra deba. Ẹdẹko na otu a sunu wu. Ma rẹn igho ni ma lo. We don't have money to use, but we are going there. And we are going to make Edo great. We are going to make Edo great. Emwi ne ọ ma ka sunu vbe Ẹdo dẹ, this time, wa dẹghẹ ẹghẹ ọ sunu. U dẹghẹ? So, agbọn khian fi uwẹ la ẹrin. Ne do miẹn wẹ, before ke announce result, the September, a ke wẹ, APC a go. A ke wẹ a ta wẹ a danmwehọ, vbe Abuja, vbe a danmwehọ. Wẹ ne uwẹ ru, la wo wo, wẹ ne iran viọ ukhunmwu BP nuẹn, wẹ ne iran ghẹ vberriọ na do miẹn ẹkpẹtin wẹ, a i mu ua, a i mu gie uwẹ owa. Wẹ ne iran viọ ukhunmwu BP nuẹn, ne u mieke na zẹgiẹ rriọ ẹe, ne uwa gbe ẹguẹ sotọ, ghẹ vberriọ ọfo. Erriọ a wa, erriọ a rrie ẹgogo vbe ẹdẹrriọ. Ọ wẹ Labour Party, Labour Party, NPP, NNMC, SD nene emwi. Ọ gha la PDP, ọ danmwẹ PDP, ẹko akpẹ, PDP, PDP. Ọ wa ta ne wa miẹn wẹ APC, APC, total vote score, total vote score, total vote score. Ọ wa ta na wẹ APC declare the highest vote score in Edo State. Ya, gẹi. Wẹ ne iran da wẹ yi, wa miẹn, wa eso, wa eso, wẹ ne iran wu wa na. Wa eso, wẹ ne iran wu wa na. Iye uwa ta gha gbe iye uwa kpai. A gha gbe iye uwa kpai. Hey! Akọ wa mẹ wa ye mẹ je ba. A gha gbe iye uwa kpai. A gha gbe iye uwa collect ubi. Ubi ne ọ yin ehọ. Ubi ne ọ yin ehọ. Iye uwa collect. A gha gbe nẹ a mu phone nẹ ne ọ ya tie uwa. Ma da, emwi ne uwa gha ta, ma dẹghẹ ne uwa ya rhie ẹre. Ma da, iye uwa ni ọ khian sunu vbe otọ. Iye uwa ni, ọ gu khian gbe. Iye uwa ni, ọ lọghọ khian la egbe. Ma i gu uwa guan. Emwi ne ima wa ru na, ma rre rhie aza. Wẹ miẹn APC, wẹ miẹn ya, wẹ, awa. They are quiet. They are quiet. U ghi vbe ta nodẹ, u na vbe do zuọ, uwa akpata, akpata and PDP, uwa ovbi iye iran hin, evba ne uwẹ na zuọ. De ovbi iye iran hin, go and watch Akpata news. Ọ wẹ irẹn emwa ne ọ do a guọghọ e board, ne ọ do a yan ghe poster ghi irẹn, ne do a yan gha kua, that they should warn, they should warn. Ne ọ wẹ iran tie ematọn, emẹnẹ, ne ọ te yo ne ọ ma ghi yo rre, ne a kpobọ lele ọ na rhie adowa. Ọ wẹ they should warn him. De te ọkpa ya hin, ẹkẹ yọ. Wa ghe ọ throw mouth die APC. But ọ ma ye odọ, go straight to the present governor. Ọ wẹ warn irẹn rhie nẹ. Ọ wẹ, I'm a lawyer. If you deal with me, we sue government. Vbe iran werriegbe rhie any poster wa. Akpata ye otobọ tae. Ọ ma gie ọmwa. Wẹ ma je school, wẹ dẹghe. Wẹ dẹghe. U khian vbe ta, wa kobe khian. Wa kobe khian. Ọ ghe dian, ọ i nọ ghe wẹ. Wẹ ikpa ọghe. Wẹ wa ikpa ọghe. Akobe khian wẹ guguan, wẹ. Wẹ. Lady Osong kẹkan gbe uẹ. U na do ladian, u na do confess wẹ ne ọ la ọnọ ẹgui. Ọ wẹ na do gu Akobe khian, the king of all musicians in Edo State. The king of all musicians in Edo State. Ọ wẹ na do gu ẹguan. Wa sun uwẹ dẹnẹ vbe oro wa. Ku uwẹ, ki iye uwẹ, ki iye ọvbokhan. Ọlọghọmwa la wa egbe. U ya kpe video ne ọ ka gberra. E video ne ọ ka gberra ni, I vbe khama ẹn wẹ ọmọ ghẹ gui. Vbe kpeke ne I na vbe khama ẹn wẹ ne u ghẹ gui. Ne I na vbe rinmwian papa. Mẹ ye vbe uwa. Mẹ ye vbe uwa ne ọ deghẹ iyeke. Mostly wẹ vbe family wẹ ne ọ deghẹ iyeke. Wẹ vbe family wẹ ne ọ deghẹ iyeke. Ne ọ ma rẹn ne egbe, ima muọ ne ọ wa ye ke owa, ọ wa khin. Ọ ma sọbọ ne ọ rhie ẹvbo ebo ne ọ do ku, a do miẹn wẹ ne u du wẹ. Wẹ ne ọ rua, wẹ ne agbọn fi, ne ọ bi ku egbe ẹre, a wu yọ rre. A wu ne u du wẹ na vbe do ladian vbe live video. Emiekhue nọ, emiekhue nọ khua ẹre nọ. Erriọ aza rẹn unu ẹn nodẹ, ẹ tọ guan ẹn, ẹ tọ guan ẹn. Ma bẹghe vbene iye uẹ vbe ho owa sẹ, I ma ghi iye uẹ ka vbe ye owa vbe ya ru ekia nẹ, vbe iye uwẹ ni rhie irẹn rria. Ọ vbe ka vbe guọghọ iye uẹ nẹ. Iye uẹ rhie gbe, iye uẹ gha re khian. Ọ sẹ nẹ wẹ, vbene a ke tene Jennifer na, ne a ya ghe unu emwa ne ọ biẹ na. Ne iran ya wẹ die ne ọ ghe Jennifer vbe ivbi ẹre. Ne a ya wẹ ọ ghe ivbi ẹre, ivbi Jennifer. Erriọ iye uwa vbe iwe, esa, mẹ vbe ka ta ẹdẹ rẹ, I wi mẹ ọ biọ. I wi mẹ ọ biọ. Ghẹ Akobe ghẹ vbe ladian nian wẹ, iye uwa vbe gha ẹse ke ne irẹn ye, iye uwa ni ghẹ gbe. Iye uwa ni vbe ọrọ uhe, ọ ma rhuọ ẹse a. Uwẹ na tẹn mu gogogo, vbene a ya ẹmwẹ ne ọ tin fua. Iran ma kpalọ ẹse a. Iran kita ẹre hia. A bi sẹ kita ẹre a ruẹ iye uẹ. Ne a khẹ ne iye uẹ ni ẹre gbe ye fọkpa. Wẹ ni kpẹ ma wẹ a, vbene Akobe gha ta ẹre a. Ni kpẹ a. Ne a wa bi iye uwa vbe agbọn. Ne a wa bi iye oha. Share this video. I show you. Share the video now. Share the video, share the video. Wa ghae, wa ghae, wa ghae. Wa ghae, wa ghae, wa ghae, wa ghae. Ma vbe emwi nọkpa ne ọ tae. Wa vbe ghe ọna nian. Wa vbe ghe ọna nian. Ma te emwi nọkpa mwa. Ma te emwi. Ma te emwi nọkpa. Ghẹ. Dọmọ sa. Dọmọ emwi ya ye. U je tie mwẹ sin, ọ yi mẹ tie mwẹ werriegbe na. Okay. Afa. Okay. Ha? Uwẹ. Ẹ o, I tell you na no there. Olita wẹ. Abasa ni wa ma gbe vbo. Ọ travel. Iye mwẹ. Mẹ ma eso wa ni, mẹ ye rre Europe. Okay, uwẹ a ye na. Wẹ vbe rre Europe, afo. U vbe rre Europe. Ẹ, ọ ma fo nẹ de na. Ọ ma tie Agbobiosa. Agbọn vbe sa vbe kpa owa nẹ. Ọfo. Ọfo, ọfo. Ọfo, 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 okay. Iye mwẹ, iye. Okay, tie Amima, tie Amima. Amima ma kpa, ide mudia gun tie Amima. I ta ẹmwẹ na. I wa te, I ta ẹmwẹ na, I ta ẹmwẹ na nodẹ. Hello? Hello? Ọna, vbe ọ na khin? Ọ ka popular. Avbe emwi ne uwa ru na is just like a fun. Ọ ma take it serious. Ọ ye ọmwa, vbe ọmwa wa ladian nian wa, ọ wẹ, okay, Emeka Chide. Emeka Chide. Vbe ọ sunu vbe odọ, ẹ tọ gele tie o. Vbe ọ sunu vbe odọ, emwi sunu evba, enene emwi a, nene, ọ ma emwi na tie fun. Fun. Ọ ya wẹ a catch fun. Eh? Ọ funny, a comedy kẹkan nọ. Just like a comedy. Gbẹni ma ho rinmwian uwẹ ẹghẹ ni. I na wi owa mwẹ. Ma miẹn comedy ne ma ru ẹghẹ ni. E comedy kẹkan nọ. Ọ ya catch fun. Ne uwẹ na wa ladian. Wo gbe kie, wo gbe kie APC, wo gbe kie APC vbe Ẹdo. Wo gbe kie PDP, wo gbe kie APC, wo gbe kie nene Labour. Uwu rre APC. Uwu ọghe okpia na ghe ẹwe ne u tie ma tọn. Go cross, wẹ na wa vbe cross. Because u gualọ igho khian, u na la evba, u na do gha gualọ emwa, ne u gha viọ ba egbe, na do mu tọgba ladian, ne ọ ya win. Avbe ruẹ nẹ, irẹn ọ ye rre evba na nian, irẹn ọ ye rre evba. Obaseki ọ ye rre evba. Obaseki tọgba ye nọ a. Irẹn ọ ye rule as 8 years a. Ọmwa vbe na khin na. Obaseki do wẹ a. Obaseki finish wẹ a. Ivbi Ẹdo mẹ ne ọ ta na. Do ọmwa ghi wẹ joke. Eh? Do a jealous, eh? U do a finu giẹ. Ade PDP ma wẹ. Wẹ mu, wẹ yi, wẹ gbe, enu wẹ ni ẹre wa accept wẹ, wẹ gbe wa gbe. Wẹ gbe party ni, PDP wa gbe party ni. Vbene u ka vbe gbe APC otọ, u na lẹ. Ẹghẹ ne Deko na contest, u na support Ọmọsẹde. U ghẹ nian wẹ Deko win. Egbe ma yọ wẹ, egbe ma yọ wẹ. Egbe ma i wọ wẹ ne u sunu vbe agbọn. Egbe ma yọ, egbe ma i miẹn nian wẹ ọmwa ne a zẹ kpokpo, ọ ma wu azẹ obọ vbe egbe. Wẹ zẹ ye eni Deko ukpa kpa kpa, e deputy na sẹ obọ. E deputy ne ọ wọn obọ wẹ. E deputy ne family wẹ ti dream. U ke wa ke ya wu ya agbọn na rre. Ọ na sẹ obọ. Deputy, wẹ na te deputy. Deputy governor. Ọ na sẹ obọ. Ẹ i re ta appoint ẹre. A ma appoint ẹre, a vote iran in. Vbene a vote ne okpẹvbo, erriọ a vote ne irẹn. E vote irẹn, ọ vbe rhie ọghe okpẹvbo. Okpẹvbo gha win, irẹn win nẹ. Udẹghẹ. Ẹ i ye vbe erre iwinna nẹ wẹ gie uwẹ appoint egbe ne Obaseki ne ọ gbọn gbọn a ni ru dẹrriọ. Ọmwa ne iran vbe gba, ne iran gba, ne iran gba struggle. Ọ ma gie ọnii finish wẹ, ma bẹ a gbẹn irẹn nian, irẹn vbe finish wẹ. Obaseki ọ wa, ẹ finish wẹ vbe arria na vbe arria vbe. Igho ne ọ do mu te Obaseki a ye ghan rẹn. Wẹ ghẹ nian Philip Shaibu, 60. Siana, ọ viọ ladian ne APC. Up Philip, up Philip Shaibu! Up, up Philip Shaibu! Up, up Philip Shaibu! Ọ gha sẹ uhunmwu vbe ẹdẹ ne ẹvbo rre owa. Ọlọghọmwa la yọ ọvbokhan na gbe. Yes. Ọmwa ne ọ ma guan sẹ, wa viọ nẹ. Anybody ne ọ ma rhirhi guan sẹ, wa vbe make them notice. Iye ẹbọ khuẹ ra khuẹ ye wa. Then wẹ ne ọ hoa, ne ọ ya ghẹ vbe owa ọdọ, ne ọ viọ ọmọ nẹ ọghe okpia ne okpia ne ọ rre Munich, wa sẹ uhunmwu vbe ẹdẹ, a mu ẹkpẹti wẹ gie iyuẹ. Unu ne u la ladian vbe ọ ghi iyuẹ khian gbe uẹ. Wa sẹ uhunmwu vbe ẹdẹ ne ẹvbo rre owa. Unu disgrace ikhuo ne ọ rre Munich. Ne iran do gha ya aro ne a ya wu uwẹ, ne a ya wu uwẹ like a princess nian. Ẹdẹ oghọghọ wa tie ẹre, ẹmwẹ ọdọ, ọkhọ ni wa fi ekia ye matọn, ne ọ fi ekia ye iso, ne ọ fi ekia ye uwerẹn, ne ọ fi ye ọgọ, ne ọ fi ye uwu amẹ, ma ka mwẹ kan. But nọ na deba wẹ, vbe a gbe okpia ni nẹ ne agbọn gbe nẹ, ne emwi ghi si osa, ne uwẹ gbe gẹgẹ nẹ, okpia ne ẹ ti nẹ ẹko ọmọ, ne uwẹ rre owa. De te ọ ti nẹ ẹko ọmọ, ma yayi uwẹ a do gha fi ẹ, do gha fi owẹ ye oha, u ya mu ivbi Munich gbe otọ. Evba ne uwẹ na sẹ uhunmwu. Jennifer, wa sẹ uhunmwu. Jennifer, wa sẹ uhunmwu. Jennifer ovbi ẹkpo, wa sẹ uhunmwu. Jennifer, ọlọghọmwa la wẹ gbe. Jennifer, iwẹ ne uwẹ ne u do mu gbe otọ ni, uwu iwẹ ni ọ to gbe uẹ. Uwu iwẹ ni ọ gha gbe uẹ, Jennifer. Uwu iwẹ ne u do ya wẹ ekia vbe West Valley ni, uwu West Valley ya to gbe uẹ, Jennifer. Jennifer, a mu ẹkpẹti wẹ ya vbe ayuẹ vbe owa. Jennifer, uwu ivbi etuẹn ya, etuẹn ya fẹẹrẹ ni rre otọ, uwu iran gha gbe uẹ. Jennifer, eye ne okhuo ni biẹ nẹ, eye ne iyuẹ biẹ, ọ gha gbe uẹ. Jennifer, uwu Sandra gha to gbe uẹ. Jennifer, uwu Sandra gha gbe uẹ, but ovbi iyuẹ ye nọ o. Irẹn ghe ovbi iyuẹ nọ. But rhunmwuda ọ khin ne family ni. Ọlọghọmwa ọ khin ne family ni. Cause de tu ọlọghọmwa, Jennifer. De tu ọlọghọmwa. Emwi ne ọ ka wẹ ka ekia na fi yo wẹ. Ekia rẹ. Wẹ ma ghe okpia na mwẹ okhuo owa, Jennifer. Vbene ọvbokhan gu ẹre guan sẹ wẹ o. Wẹ tu must wẹ kia ẹre. Ghẹ nian. Ne ọ yan dọ, ọ rhie ọdọ ẹre la owa nẹ, Jennifer. Ne ọ yan dọ, ọ rhie ọdọ ẹre la owa nẹ. Ya ghe party ne iran ru. Ẹghẹ ne uwẹ na te a lele ẹre khian, e party ma te gba sẹ vbenian. A ma miẹn ọmwa nọ, because emwi awa gha nọ. U na mu awa rre. E party ma miẹn, ọ tie ẹvbo, ẹvbo rre. Ọ tie ẹvbo, ẹvbo rre. But ma bẹghe ẹre. Asua ghi sua wẹ kpa nẹ, Jennifer. Jennifer ne ọ bubua. Iwe ya gie wẹ. Jennifer, asẹ ya guẹ. Jennifer, ovbukhọ. Jennifer ne ọ rre Munich, ovbukhọ. Ne a khara ẹre rhie rre. The second body odọ, u te wẹ ne u do khian 002. 002 na na, a te wẹ ọvbokhan esi na, ọ gbe ukhu ye ọmwa akọn. Isọkẹn ọvbokhan esi na, ọ gbe ukhu ye ọmwa akọn. Jennifer ne ọ sẹ uhunmwu. Jennifer ne ọ la ohan na dẹrọ rrie. Jennifer ne uwẹ Munich ya to gbe. Okpia rre Munich, okhuo rre Munich, uwẹ ya, uwẹ ya ọ to gbe Jennifer. Uwẹ ya to gbe Jennifer. Jennifer ye zẹ uwa. U ma ti gba khara wẹ ye egbe. U ma ti gbe uwẹ wẹ ye egbe. Uwẹ wẹ na hiẹ pupẹ, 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 pupẹ. U na ya wian, u na gbere ka ye ue. U vbe zẹ gbelegbele do ha mwa yọ Jennifer. U na do mu ọmọ, ọmọ ni ọ gha gbuẹ. U na do mu ọmọ, ọmọ ni ọ gha si wẹ la emwi. U na do mu ọmọ from West Valley to Munich. Jennifer, wa sun wẹ dẹnẹ vbe owa. Jennifer, wo vbe akpo ghẹ ediọnmwa nọ. Jennifer o. Jennifer. Unu kpo. E Regina, e Regina, unu kpa wa ya diọn. Unu kpa wa ya diọn. Unu kpo nọ ne u sun wu. Ọvbokhan imẹ ne ọ rre emwa wo. Unu kpo mẹ ya diọn. Unu kpo mẹ ya diọn ọvbokhan imẹ. Ne avan ne u van ruẹ rrie, ne u lo ọvbokhan ne ẹdẹrriọ rrie. Okhuo ne ọ ghi ghẹ nẹ vbe owa ọdọ ya fẹ, uwẹ ya sun wu. Okhuo ne ọ ghi ghẹ nẹ vbe owa ọdọ, uwẹ ya sun wu. Olokun na gbe, olokun na gbe khian gbe uwa. Otọ ne do khian gbe uwa. Oguasoguaba khian gbe uwa. Oguegbe khian gbe uwa. Uwa la ohan ne ẹdẹrriọ rrie. Emwi ne ọ du uwa sẹ ọ khian yọ gun. Oke okhuo ke okhuo ne ọ ghi ghẹ nẹ vbe otọ Nigeria ni, ọlọghọmwa wa miẹn vbe agbọn. Uwa nu, uwa ye, wẹ ye gbegbegbegbegbe, wẹ gọlọ la ẹkpẹti emwi, erha kha ye ne uwa. Ẹni okhuo ne ọ ghi rre owa ọdọ, ẹni okhuo ne ọ ghi rre owa ọdọ, wa rre owa boyfriend. U na mu ghe dian, mu ghe dian, because u ma rẹn ọmwa ne ọ rhie ruẹ vbe uwẹ. E boyfriend ni hin. U gha rre owa boyfriend. I ma, ẹbọ na sẹ wẹ gbe. Ma miẹn okpia na mu igho ye vbe uhunmwu nẹ. Ọ na mu igho ye vbe uhunmwu nẹ. Uwẹ ne u ya gba, uwẹ ne u ya ghẹ. U yi kuo, u ladian o, u tie okpia rrie owa o, ọ na wẹ o, ọ na rhie obọ la wẹ kun o, ọ na rhie obọ kpa mu wẹ wẹn o, ọ na rhie unu ye wẹ unu o. U ghẹ nẹ. Ọ da wẹ rre obọ yi vbene na sef. Tama ne ọ yan wẹ. Tama ẹre wẹ ọmwa da wẹ yi. Vbene ọ ya da wẹ, ma expect ẹre. Rhunmwuda, wa na wẹ ne uwa gbe okpia, uwa okpia ni ọ to gbe uwa. Ọlọghọmwa la uwa egbe. Uwa sun wu. Ẹni okhuo ke okhuo ne a ghi mu igho ye uhunmwu nẹ, ne ọ ghi ghẹ nẹ vbe owa ọdọ, wẹ ọ yan ẹbọ na. Share the video. Share the video. Iye Ohabad. Iye Ohabad wa owo. Iye Ohabad eva. Iye Ohabad eha. Wa lo vbe lavbe. Wa lo vbe lavbe. Otọ ne do khian gbuẹ. U na do ye ovbi ọkhan na khian oghian ọba. U na do ye ovbi ọkhan na khian oghian ọba. Albert, oghian ọba ghi nọ. Albert, a da họ. Uhunmwu dan na, ghẹ ne ọ wian tie Murphy, Murphy zigha. Murphy ne ẹkpẹti emwi hia la, ne ẹkpẹti emwi hia rere kuọ ye owa ẹre. Ne a rere gie uhunmwu gie do wẹ e Murphy, e Murphy, Murphy face ọ wu. Ọ na do ta wẹ, wẹ, ọ ghi kha wẹ, ẹguae tie uwẹ, wẹ rẹn ghẹ vbe burial, wẹ vbe ya tama ọnii. Uwẹ ne ọ do ta vbe live video. Na mẹ ke na ghe wẹ, wẹ oghian ọba, wẹ oghian ọba, wa sun uwu vbe agbọn. Ọlọghọmwa la wẹ egbe vbe agbọn. I ma ta, I wu ye guẹ guan. Wa eva, uwa te ru ne uwa do rhie Ẹdo ua, ne uwa do mu Ẹdo gbe otọ, a wua. Mẹ, I rre emwa, a miẹn emwi ru mwẹ vbe asọn, a miẹn emwi ru mwẹ vbe avan. A miẹn emwi ru mwẹ vbe asọn, A miẹn emwi iwinna vbe avan. I mudia gidi. Otọ nẹ do, I viọ owa eva ye otọ. A miẹn emwi rhọkpa ruẹ ẹguae. Uwa kpokpo egbe uwa ẹkan. Uwa ye uhunmwu ta, uhunmwu uwa ya fafa. Ọlọghọmwa la uwa egbe. Ogigba ne ọ ta khian sẹ uwa rere. Ya ghẹ okpia na nian ghẹ, okpia na, a na ya ju la mwẹ, wẹ wa wẹ ne u werriegbe mu phone owẹ, wa wẹ ne u werriegbe ye muẹn. Ọ na ọghe joke nọ. Ọ na ọghe joke, ẹ do ye. Ma miẹn emwi ne ọ rhuan. Ma miẹn emwi ne ọ rhuan. Vbe ghẹ ẹre. E get new disease wey dey disturb people of Uromi. I know say the media urchins of the government no go gree post am, because if dem post am, e go tell bad on their paymaster. E go show everybody say Obaseki no dey finish well, and why you go only see am for few bloggers post. The media arm of this Edo State government, e no go post am. This new disease wey dey disturb Uromi people, Esan land as a whole, na kidnapping. Dem dey kidnap people for Uromi o. I no talk am now, make people hear well. If at all, who wan go that direction go do, go take dey draw leg. I dey talk am inside now so that I no go spoil the beauty of una finishing well government. They are kidnapping people in Uromi to the extent that the people, the youths are coming out to protest. The only news wey dem dey carry, hey, na Onoje na be kidnapper. Oh, no be Onoje. The main issue, kidnapping. Nobody wants to tackle it. Nobody wants to reinforce security there. The people are even dragging vigilante at this point in time. This issue is long overdue. 2021, women of Uromi came outside and were protesting against being raped in their farmlands. They were protesting against kidnapping. 2024, the youths are outside now. Still kidnapping. Mr. Governor, send security there. Use the money wey you take dey campaign up and down, dey feed Christians. Send security, mobilize soldiers, mobilize police. We get air force for Edo State, we get vigilante. Na money e go cost. Mobilize DSS, use state money do better thing. Save our people. Use the state money and mobilize people to that community. Help Uromi people. No be when election reach now, una carry una three left leg go there. SA and SSA, post it on your platform. Humanity first or war. Humanity first, make Ogun no kill you. Wa ma, wa da vbe emwi ne ọ sunu vba ni. Mọdẹ okpẹvbo, ovbi Esan, dri Esan. Ada Uromi, ada Esan, Esan oye. Now, Esan people have decided to follow Monday Okpebholo. They said they are going to disgrace, to tell the whole world that Asue Ighodalo is not from Esan. So anybody now that talk about Monday Okpebholo in Esan land, mostly Uromi, Obaseki is sending his delegates to be kidnapping those people. That is what Obaseki is doing. Obaseki is using kidnappers to terrorize all the whole Ekpoma, Uromi, to make sure that Monday Okpebholo will not come out in a good color. That is what he's trying, because a gha gbe irẹn vbe owa nẹ, a na miẹn wẹ Esan APC gbe ẹre vbe owa. There's no need. A question is of a governor no fail, no fail why. So Obaseki don't want it to be like that. That na the boy gbe ẹvbo he, but ọghe owa ni, I ma gualọ. So now, ivbi APC, wa rẹn wẹ this kidnapping process is the work of Obaseki. Many people run out from Edo State now. Obaseki is terrorizing them. Obaseki ọ use police ya, DSS vbe ya intimidate iran. Wa ma rẹn, this registration na, registration gberra na, Obaseki lue some words which I have the record. Where anybody Ne iran ka interview ẹre. Wẹ na wẹ the party ne uwẹ ye, ọ na ta wẹ APC nọ. A wẹ internet iwinna, a delay iran. Iran gha ru ẹvbo eso vbe Ẹdo. Then, ẹvbo na ghi rẹn wẹ, this is the system ne Obaseki lo. Then ẹ si vbe iran wẹ iran rre party ne ọ kọrọkpa. People were not going there without telling them wẹ they are not in any party. Erriọ iran eso ya ya vote. Vbene Obaseki ru sẹ vbe otọ Ẹdo. Because irẹn gualọ nọ na with all means. Because igho ne Obaseki borrow, ne ọ ye Edo State ya mu. Ma na, ma ni ivbi Ẹdo ma na gbinna, Ẹdo werriegbe ye oba wa. Ẹbọ. Ma ni ivbi Ẹdo ma na khọn okuo ni vbe ẹghẹ na, Ẹdo werriegbe ye oba wa. Ọnii Osa ma hẹn gha ye khian, arria na ya fi arria vbe nọ dee. So, eni ma ti wẹ Obaseki re, wẹ ne ivbi Ẹdo ya, ọna i ghi ọtọgba, ọna i ghi ọghe Labour. Let's fight for Moduin, Okpebholo and Denko to make sure that they will tell Obaseki to come and account for everything ne ọ ru otọ Ẹdo. Then, Moduin Okpebholo ma vbe yin sẹ, ọ ghe vbe kpa, iran vbe do account of everything. Iran vbe Denko vbe do account of everything vbene iran ya lo Edo State ye. This is the only way vbene Edo State ya ya tẹn mu. This is the only way vbene a ya miẹn urhukpẹ Ẹdo. This is the only way vbene Ẹdo a ya ma, ọ ma ne uwẹ, ọ ma ne imẹ. A wẹ 100 years, mẹ ma na vbe a rre agbọn, vbe a gba vbe 100 years nẹ, but wa i gha yerre wẹ arhuẹn ọkpa ọ dọlọ ẹvbo yi, arhuẹn ọkpa mudia ne ẹvbo, ne ẹvbo na yan odukhunmwu. So everybody, wa ya fẹ ẹre ne uwa kpaegbe, ẹre ne u de mẹ, ẹre ne u de evbare ne a ye ẹko mwẹ, ẹre ne u de emwi nẹ ne ọ rre ẹvbo ebo. Rhunmwuda agbọn ya, uwẹ ne ọ rre ẹvbo ebo ke ne ọ rre owa. That is the reason na wa ya fẹ kpaegbe, ne a ya khama Obaseki wẹ, a disgrace ne ọ khẹke na rhie ẹre nẹ. Ọna i ghi re tọgba, Obaseki do account emwi ne u ru, come and account for it. Moduin Okpebholo, deba Denko. Iran ma na vbe gue ne Moduin, ne Obaseki do account of emwi ya nọ re, wa rẹn wẹ, they don't mean well for the Benin. They don't mean well for the Benin. Wẹ erriọ Ẹdo khian wa ye khian, ne ọ rhirhi rre do rhie evbare vbe ekpa, do rhie evbare vbe ekpa, do rhie evbare vbe ekpa. Wa gie ẹghẹ ima change. Ẹghẹ ima ne youth na, wa gie change. The first time ne a ya miẹn wẹ, a rhie governor ladian, a na vbe rhie youth ye uwu ẹre. The first time in Edo history. The first time in Edo history, a na rhie youth yọ. Wa ma bẹghe. So this is the time ne ima ni ivbi Ẹdo ya fẹ, ne a ya tota. Na wẹ, we must make sure wẹ we fight this battle, na miẹn wẹ oghọghọ guẹ APC. Akhuẹ gha rre, ne ima miẹn eke na do a gọlọ. Ọ ma miẹn Ẹdo ye ẹre na, amẹ khian khulẹ, ọ khian, amẹ khian miẹn ima wa fo. Amẹ gha gbe owa gbe vberriọ rẹn, wa miẹn owa do a khara, owa do a gu ẹnwẹn. Ẹvbo ya ro nian lẹ ye otọ ne ọ yo, eke ne ọ yo, eke ne ọ yo, eke ne ọ yo, GRA, GRA. A ma na vbe dọlọ yi, e ya ma vbe rria. E ya ma rria. Gọọmenti rẹn la evba nian, a ma dọlọ ukpo yi. Ukpo na wa dọlọ yi, a ya inspect ẹre. A ke yu ukpo, evba na na ka ru drainage ye ukpo. Wẹ ma na ru drainage ye ukpo na, ukpo evba ne uwẹ na wegbe cause problem. Because amẹ ne ọ dee, erriọ ọ ya hẹn la wotọ. Ena na nọ. A de drainage ne a control ẹre. E workers aro ne ọ control ẹre. Ni ku emu, ni ku ẹre block ẹre. Every time need to be sanitized. A wa sanitize ẹre. Ni ku ẹre block that drainage. That is the work of Osukpo. Every time. Ẹyẹn ya ghi miẹn uwu drainage o. Vbene iran ya gbe ẹyẹn, Ne iran viọ ikun evba rre o, iran ghi họn ni. But they must work in delay 24 hours to make sure wẹ Ẹdo dey clear. Eni ma ghi gualọ vbe otọ Ẹdo. Ọghe wẹ ọmwa, arhuọnkpa dee, ne ọ do mu uwa hẹn. I vbe ta sẹrriọ, I wẹ Denko and Akpakomiza. Akpakomiza and Denko, erriọ iran ma na vbe sweet sẹ. Ne iran gu Oba dọlọ Ẹdo vbene ọ khẹke, I na mu ọvbe ladian. I don't care what ẹmwẹ nọ, I don't care what Akpakomiza rre evba. Mu ọ ka ladian vbe suẹn fire iran. Iran na ladian, Ẹdo na kpe wu, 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 wu. Hey! Arriọba nọ rre na, arriọba nọ rre na. Ehe, emwi ya fi werriẹ o, emwi ya fi werriẹ o. Wa tie Eddie Murphy khian. Wa rẹn Eddie Murphy ọmọ ya fẹ. Rhunmwuda ne ọ vbe werriegbe dee, iran ma na winna sẹ, a vbe pub iran, because iran ka suẹn, iran ma na suẹn, wa rẹn wẹ, okhian ne iran di, Akpakomiza rrie evba, wẹ te iran wa tota yan rẹn. Ẹmwata iran ta. Ne ọ khọn, ma rrie evba mẹ, ne ọ khọn, ọ ma tie mwẹ, ne ọ khọn, ọ ma, na joke. But ọmwa ne imẹ dẹghe wẹ, ọ gha ti dọlọ Ẹdo yi vbene a gualọ, Akpakomiza vbe Denko nọ. Iran eva nọ. But they must prove Obaseki. Obaseki gbe Ẹdo. Ọ ma sẹ emwi ọkpa. Obaseki, wa ghẹ ẹre nian. De ọmwa ne ọ ma nọ. Eh? Wẹ ne iran ya fẹ tota, PDP ya fẹ wẹ ne iran tota. Ọ wẹ iran commission emwi. Eh? Ọ na ya tie Goodluck. Ọ wẹ ne Goodluck do commission ẹn. Ọ wẹ iran commission emwi, ọ na ya tie Goodluck ne ọ do commission ẹn. De ọmwa ne ọ flow nọ. Ẹghẹ ne ọ khẹ na ka commission emwi vbe ẹghẹ ni. Vbe ọ tie? Eh? Ọ na wẹ ne iran tie president, either president or vice president, but ẹ flow vberriọ. Because ọ rẹn ghi nẹ, rẹn na ye Bible ya wo onisan, rẹn na ye Bible khian onisan. So life irẹn nian, erriọ ọ ma stable. Life irẹn ma stable. Ẹ gu uwa rẹn ghe, eghan ni khian yo. Eghan ni a do yo. Vbe a wa miẹn wẹ Denko, Akpakomiza and Denko declare the winner. Eghan ni a do yo. Ẹ Obaseki yi, ẹ ọ ghi guọguọ, ẹ Obaseki ya khian. De. Ọ khian. Erriọ ya khian. Erriọ ya ru. Ẹi oghi rre evba, orhiọn ghi rrọọ. Because rẹn ghi fẹ nẹ. Obaseki is a failure. Is a big failure. Ivbi Ẹdo ne ọ wu owa nọ, ne ọ wu owa ne ọ wu odẹ, ọ khian ta wẹ, Obaseki, I want to go and vote for Obaseki. Ivbi Ẹdo ne ọ khian sun vbe dẹnẹ vbe orre owa, ọ khian ta wẹ, I want to go and vote for Obaseki. Ovbi Ẹdo na gele a rrie evbare nẹ, ọ na dẹghẹ nọ na kẹkan. Ọ na dẹghẹ nọ na wẹ, a, Ẹdo na khin na. Ẹdo na khian. Ẹdo na khian. Ẹdo gele wa na khian. I, Ẹdo i wa na khin na. Ẹdo nọ ba ye na khin. A wa gbe vbene a gbe rẹn na. Ẹdo na khin na. A wa gbe vbene a gbe izi nọfua na. Eh? Ẹdo na khin na. Okay, ghẹ. A mu ẹn ladian nẹ. Ọ wẹ, Edo Gubernatorial Police confirm arrest of Olu Mountain PDP campaign spokesman, see detail. Okay, iran arrest ọnii, good. Ghẹ. Fit reduce fuel or still change am? Make e come back, wey come and come talk all this thing. This proof wey dem prove am, wey come outside. The Onoje. Don block everywhere, Onoje para. Wey come out, come. Anybody go back. Onoje, dem block road. Kidnapper, kidnapper everywhere. Ẹghọe, ẹghọe. Emwi ya fẹ rria vbe otọ Ẹdo. Emwi ya ghẹ. Wa ghẹ. Ghe governor. As you can see, this is Uwelu Road by Ogida Market, the road that is under construction. But to my greatest surprise, there's a caterpillar who has fought for the past a month and some days. Ghẹ igho ne ọ gbe Albert, gbe iye Albert, gbe orhuan Albert ne ọ sunu uwu agbọn. Ghẹ igho ne ọ gbe iran. A do wa Albert na ye vbene na vbe odẹ sẹ do. Ọ gie ye kha wẹ, unu ne iran tie Godwin. Godwin, ẹ ta fian fua. Ẹ ta wa fian fua. Wẹ ghe, ọmwa ọrẹ ẹvbo na. Just brought in another one yesterday. So as I speak, there is no way even the children can enter school. That is Ogida Modern Primary School. So everywhere has been taken over by erosion. This is Ogida Market precisely, Uwelu Road. So I want the governor, Godwin Nogheghase Obaseki, to please swing into action by carrying out oversight function to monitor, to checkmate the contractor who is handling this road. Okay. As I speak, the resident of this environment. Ọ gha wọ rre area ni. If you are there, vbe ghe ọnọna, vbe ghe ọnọna. Ọ gha wọ rre area ni, vbe ghe ọnọna. Vbe ghe ọna. Ẹdo, Ẹdo. Ẹdo ne ọ ba ye, wa dẹghe vbe iran gbe. Wa dẹghe Obaseki gbe. Hello? Wa tọ. Wa tọ. Wa tọ. Real life. All right. All right. Again? Yes, as you can see, this is Protea Hotel Junction, popularly NNPC Junction in Benin City, Edo State. As you all know, today being Wednesday, the 12th of June,